omubere bwo musacha oyomo uyukonye otamanyiri otogete gatindikire asegetenga kiritoke na maiga yaye ugatindokorwa imeye kenyorukia Nyamauro imeye sublocation ya Nyakenimo ase location ya Bukeiri chitariki chiarenge 25 nomo mutinyo kabere nigo mubiro uyu obere gokoenekirwa koba bw'umunyagitari Duke Obasanjo Nyang'au kwenye ogokora imirimo ase nyagitari ya Nyamusi ukwana chinga kiecho nigo bono amate ya Nyagusira Duke yabereke wetera asomugaka Thomas Nyang'au oyore ise abereka gusaba serikali enyare kwagiriria agokora ubutuki bwa bwango erikoyane kibuna bali bonsi babete bagwikirania obuityobo nkwimukirwa bale egetambukire getindikeri chiko buna enchereyemo yokoyane kibuna Nyagusira nkonyorare obwene bwaye muri kito Fatgad Gisemba otwareganirie roboti ru asenchera yobikirano Nomugano bwokogosa mono umunyagitari Duke Nyang'au oyo orenge okora emirimo yaye y'obunyagitari ase nyagitari ye sub county ya Nyamusi oyo omoberoye otugete gotindekire omugondo wa matoke ase kenyero kya Nyamauro ime ye sub location ya Nyakenimo ewodi ya Bukeira ebunge ya North Mugirango chitariki ya 25 nemo cyomutieni oeta aiga na obwane na mwana oyo sirete Duke Nyang'au no yone mwaje na yere sukunyuma ga gutoro cyagwo ono gana nyore simri tukuri Aramis tarehe 5 kurwari Nyamusi bakombori nga Duke nware kagwo ngabakani atana gochaiga abante binga oborire kurunyagitari angechi gwikibere kubotikana no kubura kwa Duke Nyang'au asegeka gechwiki ibere nigo yamateye bachagete esabaria yo kumuria Duke ase boigo batarete wika asinyagitari yo ya Nyamusi na boigo bakanyora amangana aho ase bakorirete okora etaro yabo wika senkendu ya Nyamira ase banyorete umubere o Duke obekire karwo nende batiro Kinyamusi Karwaye Kanyamusi bakanyomu chief nawale umunyagitari omo manene bakabatebiye umuntu otokire emochari ali Nyamira twakagerete nga no mogere genda ngo momorore bakone tumago toseri go buna nigente kemoke manyete bano akirene nabaro bakabatebinga intori ko genda tweka toe abanyagitari babere togenda nabaro abanyagitari abo bakaegwa bakagenda pakekerenyo abasigari bakerenyo bakabatebigana mura raro mubero yo mwakikize gosano yo no gosari tario ino mwira ni report gocha ekarabaira napaka bagenda bono mochari Nyamira akorusi guga rirende purichime munyagitari yoko kumutambwa mapema nga litangani nga oyo Duke egekoreke nigo kyabetereirie eyamate y'umunyagitari oyo iga Nyagusira Duke Nyang'au korwase kenyero kya Magogo ime ye sub location ya Nyangena omugonjoro location ebunge ya Kitutu Masaba abo bakwanire buna banyorete amangana ayaiga turasabe bune familia tutake serikali tubwatesie ne county engima sengenjo yale ngo mfanyikazi gwa serikali na ande gasirete kale egasi tarengeka yonto tunyate reporting ada tayogasi yonto take batobwatesie inde tunyaro bumaene na bali bakorete ebintu ebyo tunyore nga minsi yoko babwata okoba abande mbamanyire bali batebira barengenere Yamate eyebono engima nigo bare na maborio amange kubwatikana no gweitoko ku munyagitari Duke Nyang'au engana boigo bagenderete kubaboria abanyanyimbo wangoya erio gwikirania obutuki bwabo na boigo abakagerwa babeku biara naga igase omusi igase police Duke nabegete opi nande na mention ti omuntu ori kumuibere besa Ninde iga iskwekera twara kunya kumuriga rigiga tutaraika police naraba murabande mbaro orenda basani ba Duke bamacheti go tukwanira nga bakwanete ria tari omuntu ina ariebire ng'oiri nere baringe nere mpaka marogo bapi iga saka baka gakuruku highway ba nere barokanete nere
tia magigapi eobi edio kiabegete tariki 23 na inde post brili tukeri na liasirete chinse chasirete marogoba PPP arenge saa 1:30 mpaka saa 2 according no mumino yogokora highway ba Kingo reporter Getembe kroiga sekenyori keiga kia magogo ekyo kegotoke meye ward ya Kemera ebunge ya Kitutu Masaba e kaunti ya Nyamira Jeff Atigad Isemba